Azul fell-awen, lɛeslama-nwen ayetma yessetma, anda ma tellim, akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. Ilmend useggas amaynut amaziɣ 2974, ssarameɣ-awen aseggas ameggaz, d win ara ɣ-d-yawin lxir d tudert d lehna. Yal aseggas ad ken-d-ittaf bxir. La vidéo tamezwarut deg useggas amaynut, ḥewceɣ-awen-d daɣen kra n tseḍsayin yelhan, d tidak ara ken-d-iseḍsen, ara ken-ikksen f wulawen-nwen, ad ken-ikksen lxiq. Ur tettut ara kan ad ɣ-tefkem afud s les j'aime, s les commentaires, s upartaji, s merci akked l'abonnement ijdiden. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ayaw srid ɣer tseḍsayin. Dɣa yella deg wawal, qqaren-as akken tesɛiḍ ay teswiḍ. Ama ɣas deg lweqt-a i wacu i d-neggra akka-yi, imdanen ttqeyyimen wiyiḍ s llebsa-nsen. Nniɣ-ak Ǧeḥḥa iruḥ ɣer tmeɣra, ur ilsi ara lqecc lɛali. Lammi yewweḍ ɣer din ur d-bedden ara ɣer ɣur-s, ur t-qudren ara. Inneḥcam meskin, iɛedda yuɣal-d s axxam, ibeddel. Ilsa-d lqecc lɛali akk i yesɛa. Ilsa-d akustim i imucaɛen deg lweqt-is, ssebbaḍ serǧen, imceṭ-d, iɛell-d rriḥa, yuɣal-d ɣer tmeɣra-nni yakan. Ihi tikkelt-ayi bedden-d ɣur-s akken ilaq lḥal. Kkren-d akk ɣur-s, msalamen did-s, sreḥben s-yes, qudren-t, qeddmen-t ɣer umkan lɛali, ssersen-as-d kra yellan d lmakla ifazen. Akken kan i yettett, yiwen yeqqim-d akka zdat-s, irra-d lwelha ɣur-s, iwala-d lekmam-is kecmen deg lmerqa. Nni-as: "Ɣer-k lekmam ukustim-ik atan ṭṭlan akk d lmerqa d seksu." Irra-yas-d, nni-as: "Anef-as kan i lekmam, ula d nuni ad awin amur-nsen, ḥerren-tt-id." Nni-as: "Wellah lukan ur d nuni tilaq ma ččiɣ-t." Nek yiwen urgaz, netta akked tmeṭṭut-is, isɛa-d sin lwacul d snat n teqcicin, ittidir deg yiwen uxxam iṭṭurfa f taddart. Ladɣa argaz-ayi, leqdic-is d tafellaḥt, ittṛebbi iyuzaḍ s xilla, irna d bab n lxir. Acḥal d tikwal i d-ifka afus n lemɛawna i yimsebriden i d-ittɛeddayen ɣef tewwurt-is, icečča-yahen, isswa-yahen, isnusa-hen. Akken i s-teḍra i yiwen d amsedrar, iɛedda-d d amsebrid ɣef tewwurt-is, illuẓ, yeffud, yeɛya. Imi yeẓra bab uxxam-ayi iruḥ lḥal, d leɛca yeɣli yiṭij, nni-as: "Qqim ad teččeḍ ɣur-neɣ imensi, ad tenseḍ, ar azekka ad tkemmleḍ abrid-ik deg lxir d lehna." Amsebrid-nni icekkeṛ-it, ikcem-d ɣer wexxam. Dɣa at wexxam-nni swejden-d imensi lɛali s uyaziḍ. Lammi d-yewwa sersen-d ad ččen, inna-yas bab wexxam-nni i yinebgi: "D kečč ara ɣ-d-ibṭun tura ayaziḍ-ayi." Akken teḥḍer tmeṭṭut-is d warraw-is, bɣan ad qeṣṣren, ad sḥeṣlen amek ara ixdem. Inebgi-nni yessetḥa, nni-as: "A gma, ur ssineɣ ara ad bṭuɣ. Bṭu-d kan kečč ay axir." Bab uxxam-nni yuṣer-it, nni-as: "Wellah ar nebɣa ad ɣ-tebṭuḍ kečči." Imi yeẓra yeṭṭef deg wawal-is, nni-as: "I d aɣ-ttawd ad wen-d-bṭuɣ ma yella tqeblem." Nnan-as: "Akken i ɣ-tebṭiḍ neqbel-ik." Win mi yeẓra axxam-nni sɛan aṭas n iyuzaḍ, ixdem ṛṛay-is. Iger imir ɣer uqerruy uyaziḍ-nni, iqerṭ-it-id, ifka-yas-t i bab uxxam-nni. Inna-yas: "D kečč i d aqerruy n uxxam, atan ad ak-d-fkeɣ aqerruy." Ikkes-d sin iferfaren, ifka-hen i snat n teqcicin-nni. Inna-yasent: "Kunemti ass-a azekka ad tesrifyemt, ad tzewǧemt, axemt ihi iferfaren." Ikkes-d snat n tqejjarin n uyaziḍ, ifka-hent i sin lwacul-nni. Inna-yas: "D kunwi ɣer zdat i d iqejjaren n uxxam-ayi, d kunwi ara iddun fell-as. Axem snat n tqejjarin-ayi." Ikkes-d imir tazeḥḥaft neɣ takrabt n uyaziḍ, ifka-yas-tt i tmeṭṭut-nni. Inna-yas: "F uɛrur-im akk i ibedd uxxam-ayini, d wayi mi ilaqen a weltma." Ayen i d-yeggran merra iwwi-t imir, ama ɣas tidmert uyaziḍ yakan d tin i yeččuren d aksum. Bab uxxam-nni akked twacult-is mxeẓẓaren way gar-asen, ɣlin imir s taḍsa. Lammi d-qqimen deffir imensi ad sehṛen, qeṣṣren, ṭṭsan-tt-id, sɛeddan tiswiɛin yelhan. Taṣebḥit n wazekka-ya, irfed-d iceṭṭiḍen-is ad iruḥ ad ikemmel abrid-is. Bab uxxam-nni ur t-ihewwen ara. Nni-as: "Wellah ar teqqimeḍ alma tefṭeṛt did-neɣ, truḥeḍ imir." Amsebrid-nni ur ibɣi ara ad s-irẓ limin-is, yeqqim. Bab uxxam-ayi iṭṭef-d xemsa iyuzaḍ, izla-hen, ifka-yas-ten i tmeṭṭut-is, inna-yas: "Sewwi-hen-d ɣer lfaṭur." Aruḥ, ladɣa argaz-nni akked umsebrid qqimen deg tebḥirt lammi d-iwjed lfaṭur, nnejmaɛen-d, rsan-d xemsa iyuzaḍ-nni, iweddef-as-tent bab uxxam-ayi i yinebgi-nni. Inna-yas: "Tura wellah ḥaca d kečč daɣen ur n-d-nebṭi." Inna-yas umsebrid-nni: "Waqil ur wen-iɛǧib ara beṭṭu-inu itɛeddan." Nnan-as: "Ala, nebɣa kan ad ternuḍ ad ɣ-tebṭuḍ wiyi." Uqbel ad sen-d-ibṭu, icewwer-ihen. Inna-yasen: "Xemsa-yi tura tebɣim ad wen-tt-id-bṭuɣ d lferd neɣ d zzuǧ?" Nnan-as: "Nebɣa ad ɣ-tent-id-tebṭuḍ d lferd." Inna-yasen: "I daɣ d tafra." Iddem-d yiwen uyaziḍ, ifka-yas-t i urgaz-nni. Inna-yas: "Kečč d tmeṭṭut-ik d uyaziḍ-ayi, aql-iken deg tlata." Iddem-d ayaziḍ wis sin, ifka-yasen-t i sin lwacul-nni, inna-yas: "Kunwi deg sin d uyaziḍ-ayi, aql-iken deg tlata." Iddem-d ayaziḍ wis tlata, ifka-t i snat n teqcicin-nni, inna-yasent: "Kunemti deg snat did-went d uyaziḍ-ayi, ṣafi tlata daɣen." Nni-as: "Ma d nekki akked sin iyuzaḍ-ayi d-iqqimen akka, ṣafi deg tlata. D wayi kan i d beṭṭu belferd, yak ur ɣliṭeɣ ara." Iddem imir sin iyuzaḍ-nni, yeṭṭsa fell-asen. Lameɛna mi yeṭṭal ɣer wudmawen-nsen, banen-as-d belli ur qniɛen ara. Nni-as: "Tura ma ur wen-iɛǧib ara beṭṭu-ya, ad s-nbeddel. Tebɣim ad wen-tt-id-bṭuɣ d zzuǧ?" Nnan-as: "Aha, bṭu-yaɣ-ten-d ihi d zzuǧ." Iyer imir iddem-d yiwen uyaziḍ, ifka-yas-t i bab uxxam-nni, inna-yas: "Kečč d sin lwacul-ik d uyaziḍ-ayi aql-iken deg rebɛa." Iddem-d ayaziḍ nnaṭnin, ifka-yas-t i tmeṭṭut n urgaz-nni, inna-yas: "Kemmi d snat n yessi-m d uyaziḍ-ayi aql-iken seg rebɛa daɣen. Ma d nekki akked tlata yuẓaḍ ay d-iqqimen akka-yi ṣafi rebɛa did-neɣ, yak d wayi d beṭṭu n zzuǧ." Iddem tlata yuẓaḍ-nni ɣer tama-s, irfed ifassen-is imir yedɛa. Inna-yas: "Ad k-ḥemdeɣ a Rebbi, ad k-cekkreɣ deg lefhama i d-tefkiḍ." Nek yiwen urgaz meskin ɛmant wallen-is ur isekked ara. Iḥun Rebbi ur ixuṣṣ ara, d amerkanti, yesɛa idrimen. Iɛedda iṭebber-d yiwen uqcic akka d ilemẓi, yettaṭṭaf-as afus, yettawi-t anda yebɣa, yettxelliṣ-it. Lameɛna aqcic-nni tikwal yettruḥ uqerruy-is. Saɛa saɛa kan ad t-issukkay d imdunen, d iblaṭen, alma yendeqqac wemɣar-nni kan ad idɛu. A s-iqqar: "A Rebbi, tbeddleḍ-iyi-d wa ara yeṭṭfen afus axir n wayi." Aqcic-nni a s-tt-id-irr, a s-iqqar: "A Rebbi, tbeddleḍ-iyi-d aderɣal axir n wayi." Nek sin inebgiwen ruḥen ad ẓren wis tlata d ameddakel-nsen. Lmi wwḍen ɣer ɣur-s, isterḥeb s yes-sen, issers-asen-d ṭṭbeq n ttmer. Yiwen deg inebgiwen-nni iddem tlata iɛeqqayen kan yeḥbes. Ma d wayeḍ-nni yettaddam kan, yegguma akk ad iḥbes. Lmi yenneḥcam umeddakel-is inǧeɛ-it akka yini, yeẓra-t-id bab uxxam-nni. Inna-yas: "Anef-as, anef-as ad yečč." Inna-yas: "Ad wen-d-ḥkuɣ tadyant." Inna-yas: "Yiwet n tikkelt yusa-d ɣur-i inebgi. Serseɣ-as-d ṭṭbeq n ttmer akka-yi, igguma ad yečč. Ɛeddaɣ gulleɣ-as, nniɣ-as: 'Wellah ar teččeḍ.' Inna-k ihi ilmend limin-ik ur k-ttseḥnateɣ ara, yeɣli fell-as ičča 3 kilu." Tadyant-agi teḍra s tidet d yiwet n tmeṭṭut i tt-id-iɛawden. Tenna-yas: "Yiwet n tikkelt rekbeɣ deg lbus, zdat-i irkeb-d yiwen umɣar netta akked mmi-s, mmi-s-ayi d ameqqran daɣen-nni yezweǧ. Sliɣ-asen-d mi ttmeslayen, mmi-s-nni ittcetki-yas-d i baba-s ɣef tmeṭṭut-is tewɛer. Inna-yas: 'Wellah ar ḥeṣleɣ zzay-s a baba.' Inna-yas: 'Tewɛer nezzeh, ur ẓriɣ ara amek ara kemmleɣ tikli did-s.'" Amɣar-nni ittarra-d mmi-s ɣer leɛqel-is, ineṣṣeḥ-it-id. Inna-yas: "A mmi, ilaq ad s-truḥeḍ kra kra kan, sayes-itt. Yak iɛedda deg 40 sna deg mi zewǧeɣ d yemma-k. Wa amek lami nedda lwaḥi annect-a akkit? Ttsayaseɣ-tt kan, ayen i tt-tenna s-iniɣ akken i m-yehwa. Nettat ad tḥuss belli iɛedda ṛṛay-is, nekk imir ad xedmeɣ nnḍer-iw. A lxalat weɛrent d tiǧenniwin. Wellah ḥaca ma tesṭwiḍ-t-id s lehdur akken i d-nesṭway izimer s ufessas." Tameṭṭut-a i tt-id-iḥkan akka, tenna-yas: "Mi d-sliɣ imir wayen i d-yenna akka umɣar-ayi, xeẓẓreɣ-t imir s yir axeẓẓur. Amɣar-nni iṭall-d ɣur-i, yeẓra-yi-d. Nekk xaṭi a yelli taɛzizt, kemm d yelli-s n tfamilt d lalla-s n tullas, ur kem-d-qsideɣ ara. Nekk mi d-yenna akka iɛjeb-iyi lḥal, ɛeddaɣ ṭṭiɣ-tt-id." Win imir iqleb ɣer mmi-s. Nni-as: "Twalaḍ s wallen-ik tura a mmi amek i tt-id-sṭwiɣ s wawal? Akka i mmugent temcumin n lxalat." Tiseḍsayin i d-yeggran ḥewwceɣ-tent-id f igerdan, f lwacul imeẓyanen iseḍsayen. Ssarameɣ ad wen-ɛejbent. Aselmad inna-yas i unelmad-is, nni-as: "Tesɛiḍ deg lǧib-ik 10000, umbeɛd ruḥent-ak." Iqsed-d ad s-yini acḥal i d-iggran deg lǧib-ik. Nni-as: "D acu i yellan deg lǧib-ik?" Yerra-yas-d unelmad-nni, nni-as: "Ṣafi d tiɣersi i yellan deg lǧib-iw." Taqcict d tameẓyant truḥ-d s imeṭṭawen ɣer yemma-s, teccetka-yas-d. Nni-as: "A yemma," nni-as, "aqcic-ihin n lǧiran-nneɣ yebṭa-yi tapupilt-iw." Yemma-s tewhem, nni-as: "Amek akka?" Tenna-yas: "Wteɣ-tt yes ɣer uqerruy-is kan, irẓa-yi-tt." Inna-k sin inelmaden ffɣen deg l'examen ɣer berra ttmeslayen. Yiwen inna-yas i wayeḍ, nni-as: "Wellah ar iseqsiyen-nni ar weɛren nezzeh, ur sen-d-ufiɣ ara akk tiririt. Ɛeddaɣ rriɣ-as tawerqet-iw akken d tilemt, ur uraɣ zzi-s acemma." Wayeḍ nni-as: "Ah, atta twaɣit txedmeḍ." Nni-as: "Ula d nekk daɣen akken i xedmeɣ, rriɣ-as-tt akken d tilemt, tura ad cukken zzi-neɣ ad d-inin tkupyim." Yiwen uselmad ifka-d i unelmad-is tamsalt, inna-yas: "Sefru-yi-tt-id." Nni-as: "Iffeɣ-d yiwen umɣar d aderɣal deg yiḍ, yufa-d adfel yewta, xilla i d-issers. Akken kan ara iwet taɛekkazt-is ɣer lqaɛa, ad intu rrebɛeḍ zzi-s deg udfel. I ma neɛlem belli taɛekkazt-ayi deg lekmel-a tesɛa lmitra, ṣafi acḥal i d-yeggran deg tɛekkazt-nni ur ikcim ara deg udfel?" Irra-yas-d uqcic-nni, inna-yas: "Nekk tura ttxemmimeɣ, wala anayer ay truḥ deg umɣar-a amcum, netta ur isekked ara d acu i t-id-issufɣen ɣer berra n ṣafi yiḍ ɣer udfel. Atan isḥeṣl-aɣ tura nekni." Yiwen uqcic inna-yas i umeddakel-is, nni-as: "Ceyyɛeɣ tura tabrat deg la poste, uriɣ-as deg umkan anda ttarun l'adresse. Tabrat-agi ad tt-ceyyɛeɣ i umdan iɛuggnen ibuqlen akk deg ddunit." Iseqsa-t-id uqcic nnaṭnin ameddakel-is, inna-yas: "Umbeɛd, tewweḍ?" Irra-yas-d wayeḍ, nni-as: "Ah, tuɣal-d alma d ɣur-i." Yiwen iseqsa lǧar-is, isɛa mmi-s d ameẓyan. Nni-as: "Amek a Pumpu-nni n mmi-k, teslemdeḍ-as tameslayt?" Irra-yas-d lǧar-is, nni-as: "Ih, sselmdeɣ-as. Lameɛna tura kkateɣ ad s-sselmdeɣ tasusmi, ur ssawḍeɣ ara." Nni-ak yiwen uqcic yuzzel-d s imeṭṭawen ɣer yemma-s, icetka-yas. Tenna-yas: "A yemma, yewwet-iyi uqcic dihin deg berra." Tin teṭṭef-as-d afus, tuzzel-d ɣer uqcic-nni deg berra teẓra-t. Lammi s-d-issken aniwa aqcic, tufa-t ula d winna itettru. Twala ijerreḥ-d deg umeẓẓuɣ-is, iṭbeɛ-d zzi-s ukerric. Tenna-yas: "Iwacu i tennuɣem?" Aqcic-nni yenna-yas: "D mmi-m i yi-ikerrcen deg umeẓẓuɣ-iw." Teqleb-d imir ɣer mmi-s tɛeyyeḍ fell-as. Tenna-yas: "Uyu, isexḍi-yi-d Rebbi s yes-k. Iwacu mi s-txedmeḍ akka?" Mmi-s ittgalla. Tenna-yas: "Iskiddib, lard netta i ikerrcen iman-is." Yiwen uqcic d ameẓyan ittasem deg weltma-s ddaw-as. Yal ass iɛelli-tt d ccɣel, ikkat-itt. Lammi d yiwen wass tɛeyyeḍ fell-as yemma-s. Tenna-yas: "Wellah ad tjeddeḍ ad tewteḍ weltma-k almi ǧǧiɣ-k i llaẓ mebla imensi." Irra-yas-d uqcic-nni. Tenna-yas: "I daɣ d tt-kkateɣ deffir imensi." Nek yiwen urgaz iruḥ ɣer ssuq ad isewweq, yewwi did-s mmi-s d ameẓyan. Adɣa mi yewweḍ ɣer dinna, iṭṭalay sselɛa, isseqsay, ittsawam, izzi, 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 lammi d-iẓra yiwen iznuza zzit n tzemmurt. Isewwem-it, inna-yas: "Acḥal i litra?" Lammi s-d-irra bu zzit-nni acḥal i yeswa, inna-yas: "Ah," inna-yas, "lɛar bezzaf ɣlay." Iruḥ-d, iɛedda issawel-d uqcic-nni-ines. Inna-yas: "A baba," inna-yas, "yemma attan teznuza taqelwa annect-ayini, aɣ-d ɣur-s axir i yerxes." Nek yiwen uqcic d ameẓyan, aseggas amezwaru i yekcem ɣer uɣerbaz. Deg uxxam tettɛawan-it yemma-s tesseqray-it. Yiwet n tikkelt, tesselmad-it ad yissin ad iḥseb deg 1 alma d 10. Ilmed-ihen, issen-ihen deg 1 alma d 10. D acu kan, imi ara d-iwweḍ ɣer 6, dima ittettu-t alma tesmekta-t-id yemma-s. Ad d-iwweḍ ɣer 5 kan, ad ishu, ad ineggez alma d 7. Ad s-tini yemma-s: "I 6, anida-t?" Akken akken, dima tettɛawad-as-t-id, ittettu-t. Umbeɛd kra n cwiṭ kan temmekta-d taccuyt, tenna-yas: "Rǧi-d a mmi, tura ad ruḥeɣ ad ssejbuɣ taccuyt-nni kan ad d-uɣaleɣ. Kemmel ttɛawad-asen-d iman-ik." Lammi tejba akin ur tt-id-iẓer ara kan, tefka-d tameẓẓuɣt-is amek i d-ittɛawad. Iqqar-as: "1, 2, 3, 4, 5, i 6 anida-tt? 7, 8, 9, 10." Akka ay aytma yessetma, newweḍ-d ɣer tseḍsayt taneggarut, tanemmirt-nwen mi tellim did-neɣ almi d dagi, ssarameɣ ɛejbent-awen. Mi ɛejb-awen leqdic-agi, ur tettut ara ad ɣ-tefkem afud s les j'aime, s les commentaires, s upartaji, s merci akked l'abonnement ijdiden. Timlilit did-wen ɣer la vidéo d-iteddun ma yebɣa uḥnin, ǧǧiɣ-awen lehna.